Já, komiði sælir, áhorfendur góðir hér í KA TV. Hér að hefjast heldur betur mikilvægur leikur í Ólfsdeild karla í handboltanum. KA gegn Aftureldingu. Ágúst Stefánsson heiti ég og verður með ykkur í dag. Með til aðstofari Baldur Halldórsson, velkomin Baldur. Já, þakka fyrir, bara gaman að vera með. Heldur betur og Stefán Jónsson sér útsendinguna. En já, þetta má búast við hörkuleik. Það var eins og gaman að sjá deildarstöðuna. Og þessi leikur heldur betur mikilvægur. Sjáum hérna KA-liðið komið upp í 7. sæti með 19 stig og var gríðarlegu skrifi. Afturöldingin sem búið að gefa svolítið eftir en eru hins vegar aðeins stígi og eftir með 18. Þetta eins og við segja oft skilgreiningin á 4 stiga leik. Já, klálega. Og verður áhugavert að sjá hvernig þetta spilast. Við byrjum á að kíkja á lið gestana. Sjáum hér, já, í markinu þar Andri Sigmarsson Skeving og Björgvin Frans Björgvinsson. Útileikmenn á gestunum, þeir eru númer 2 Kristoffer Karl Karlsson, 3 Agnar Ingi Rúnarsson, númer 5 Þorsteinn Leo Gunnarsson, 8 Einar Ingi Hrafnsson, númer 9 Úlfar Páll Mónsi Þórðarsson, númer 10 Bergvið Þór Gíslason, númer 15 Stefán Skeving Guðmundsson, númer 17 Gunnar Kristinn Þórsson, númer 20 Birkir Benediktsson, 24 Blær Hinriksson, númer 34 Þrándur Gíslason Roth og 44 Hilmar Ásgeirsson, þjálfari Aftureldingar svo sjálfsögðu Gunnar Magnússon. Skulum við kíkja á lið heimamanna í KA. Já, í markinu þar að sjálfsögðu Nikolás Satsvel og með honum Bruno Bernat. Útileikmenn númer 3 Óðinn Þór Ríkhardsson, númer 4 Patrekur Stefánsson, númer 6 Arnór Ísak Hallsson, númer 10 Skarpjörn Ívar Einarsson, 11 Ólafur Gústafsson, númer 13 Ísak Óli Eggertsson, númer 21 Jón Heiðar Sigursson, númer 22 Arnar Freyr Ársalsson, númer 25 Allan Norberg, 28 Einar Birgir Stefánsson, 33 Jóhann Geir Sævarsson, númer 41 Einar Rafn Eiðsson, 44 Ragnar Snær Njálsson og þjálfari KA svo sjálfsögðu fyrirgefðu Hilmar Bjark Gíslason síðastur, ekki gleyma Hilmari. En nú erum við að verðlauna 3 magnaða kappa í liði KA. Jón Heiðar Sigursson, fyrirliðinn, búinn að spila 100 leiki fyrir KA. Hann kom fyrr á tímabilinu. Það hérna glæsilega mynd til að fagna því. Þeir eru fleiri sem að ná þessum áfanga. Nýlverið. Glæsilegur Jón Heiðar Sigursson. Það spilaði það líka með sameinuðu Akureyrar áður en að við spilum aftur til merkjum KA og annar með 100 leiki Einar Danski Stefánsson og Einar Birgir. Magnaður Einar Danski. Klöppum vel fyrir honum og svo sá síðasti sem hann náði 100 leikjum gegn Fram sem var síðasti leikur. Númer 44, mennski múrvegurinn Ragnar Snær Njálsson! Raggi Njáls kom með 100 leiki líka. Stórkostlegir þessi 3. Og gaman að segja frá því að allir 3 leikirnir sem voru spilaðir sem að strákarnir spiluðu sin 100. leik unnust. Þannig að við þurfum að bara sem oftast að láta leikmenn ná 100 leikjum. Það eru leikir sem tafast ekki. Það bara regla. En það klöppum við enn og aftur fyrir þessum mögnuðu köppum, frábærir. Og það ekki bara þeir sem eiga svið í dag. Ólafur Gústafsson á afmæli í dag. Já. Óskum til hamingju daginn. Innilega til hamingju daginn. Það örugglega einhverju fleiri
afrek sem að vinnast sem við erum að gleyma. Já. En allt að verða klárt. Dómarar í dag, þeir Jón Karl Björnsson og Sigurður Egill Þorvaldsson. Nei, þeir ekki Jón Karl Björnsson og Bjarni Viggvason. Ég held að það Sigurður Egill náttúrulega sjálfsögðu eftirlitsdómari. En já, Baldur, þetta fara á stað hérna, hvað heldur að við sjáum hér í dag? Bara reikna með mjög jöfnum leik og bara mikilli baráttu. Þetta einmitt alveg komið í þann pakka, núna er þetta í endan á deildinni og liðin eru farin að gíra sig í þetta umspil dæmi, nei fyrir ekki hérna úrslitakeppnina. Já, það er fjórar umferðir eftir og eins og segið, það er ekkert langt síðan við vorum að tala um hver káa í úrslitakeppnina. Núna erum við að tala um hversu ofalega enda káa. Já, einmitt. Og breytast rosalega. Sigur gegn Fram í síðustu umferð var alltaf risastór. Það var að skildu við Framarana eftir í 9. sætinu og sigur hér í dag. Þá myndum við koma 3 stigum frá afturhendingu sem er búið að gefa aðeins eftir en er þetta með hörku lið. Já, búið að vera hérna, þeir eru búin að lenda í smá meiðslavandræðum og það er búið að finna þess hópinn hjá þeim og hérna það er svona aðeins gert þeim aðeins erfiðara fyrir í seinnipartinum. Já, ég held að Gunnar Magnússon þjálfari þeirra hafi verið að tala bara um daginn að hann hafi held ég aldrei náð að stilla upp sínu sterkasta liði á þessum 2-3 árum sem að vera að stýra afturhendingu og ég held að sé bara rétt hjá honum. Já, það má vel vera. En hvað það, þetta er að fara á stað og það eru sjálfsögðu 7 mótfellingar klárar á vellinum, það er sem skiptir máli. Og þetta er farið að stað. Káaliði búið að spila frábæra 6-0 vörn á undanförnu og kemur þetta lítið á að þeir byrja henni. Kemur þetta fyrsta árásinn, fín vörn á Lauglastöðinni á Ólafi Gústafsinni. Og kemur þetta fyrsta skotið og þessi steinleikur. Vel skotið hjá Blæ. Já, heldur betur. Fyrsta marki gestanna, kemur Patti á þetta, losnar hann hérna og hann skorar að harðfylgi. Klókt skot í gólfið. Já, heldur betur. Og opnaði hornið og skotið framhjá. Gerði þetta ansi vel hann Gunnar hérna. Já, þetta var sveið vel út í teginn, náði að búa sér alveg til fína stöðu úr þessu. Já, sammála því en skotið framhjá. Allan kominn á miðjuna, skipti fljótlega svo við Patta. Allan búinn að vera frábær í hægri skiptum hjá okkur. Já, það er búinn að vera alveg bara betri heldur en margir. Já, heldur betur, höndin uppi, Patti með skot, endanum nær Andri að krafsa í þetta og gestirnir koma hérna. Og þetta er uningur, já, ekki nokkuð spurning með það. Flott vörn. Hún komið sér fyrir hérna Danski og Óðinn og aldrei spurning með rauningin. Það sáum hann Óla renna og vona að það lendi enginn í svipu eins og hann hérna Vilhelm Pólsen hjá Framurunum í gær. Já, nákvæmlega. Það var agalegt. Svo var náttúrulega Karin Knúts, hún rann nú í leikum Fram og KFS í gær en hún meiddist sem betur ekki af því. Þessar auglýsingar geta reynst hættulegar á gólfinu. Já. Kemur Allan Norberg hérna sem er á Óla. Óli með skot á gólfinu og hann endar í netinu. Setur hérna mjöðminn á Andra og endar í netinu. Fyrsta markið á afmælisbarninu. Frábær hreyfing og vítakasta en ekki nokkur spurning með það. Blær skildi danska einfalda eftir hérna með frábæri einfaldri fintu. Já.
Og á punktinum Úlfar Monsi. Nikolas Satsvel sér við honum. Já. Þetta gerir Nikolas Satsvel. Hans fyrsti bolti sem hann tekur. Jú, fyrsti í kvöld eða dag. Hinn var í stöngina hjá Gunna. Já. Frábærlega gert hjá Nick og Káa getur hérna á 2 marka forystu. Óli tæpar á missa boltan þarna og aftur með svona furðulega sendingu en sleppur með þetta. Kemur Patti á þetta. Stoppar hérna og komið í ansi þrönga stöðu þannig að við fögnum því að fá fríkastig. Höndin upp. Kemur Óli, losar hann Patta, lítið að vera hjá okkur. Og hann bara fríkastig á. Sá ekki að það var meina að það eru 2 sendingar eftir eða? Sýndist það á, hann var að benda á 2. Opnum fyrir Óla Gúst. Óli leiktu hann drippla samt en aðja. Það er ekki að klára sendingar þannig að það má alveg dæma leiktu þarna á. Komum við hætta á þetta fít varnarleikur en dæmt vítakast þarna á Patrik. Já, mér fannst hann koma í hjálpina þegar hann var enda fyrir utan. Já. Nei, þetta er rétt. Patti stendur inn fyrir. Já. Betri aðstöðun við til að sjá þetta. Já. Það beggja punkt inn núna. Og skorar af öryggi. Já, beggja það þekkir að vel að spila hérna í Káamilinu. Ég leik hérna með liði Akureyrar á árum áður. Áður en að fór suður spilaði það með IR og svo núna í Mosfellsbænum. Kemur Allan á þetta, átt að línuna gengur ekki en búið að brjóta Arnari sem var búinn að leysa þarna. Óli kliptur Allan losnar á Pattan, það er með svona skrítið skot og fær svo fríkastið þarna í frákastinu. Já, það er vantar smá bit í sóttarleikinn hjá okkur núna. Já, þetta er aðeins og hægt. Kemur Óli með skot sem er varið og frákasti. Já, honum Úlfar. Og svo skorar hann á línunni Einar Ingi Hrafnsson. Kemur gestunum aftur yfir í 3-2 hérna. Spilin á línuna gengur ekki. Og hraðalið við bakið, þetta líka með marki á Birkir Benediktsson. 3 mörk í rauða gestunum og Káa ekki búið að skora hann í 4 mínútur. Já, menn er ekki alveg ná að tengja. Nei og því finnst þannig að menn eru lítið að vinna í þessu saman. Hérna, boltinn gengur hægt og við erum ekki að fá mikla hreyfingu á vörnina. Það er svo sem nóg eftir þessu leik, við sáum nú Káa-liðið í slakt í fyrrháleik fram hérna daginn og vinna svo leikinn í seinni. 2 mínútur á Begga. Já, það er ansi líklegt. Nú sýnir það ekki á hann gulaspjald. Guldspjald. Já, gulaspjaldið var vissulega eftir en sleppa oft gulaspjaldinu þegar það er farið í andlit, já. Ok. Já, hérna... Gjafni er aðeins hérna í old school boltanum, það er bara... Beggi skans, sleppum með skrekkinn hérna. Já. Jæja, áfram með smjörið, Káa með nýja sók, það var spjald. Allan á Óla og Patti með plás. Kemur sér í gegn og fær vítið. Frábær snúningsfinta og mér finnst Birkir ekki alveg lítið sagt við þessu. Nei, hann var bara strax frá hann eftir á. Já.
og segja að Patti hafi snúið á hann. Og punktinn fer Óðinn Þór Ríkharðsson. Óðinn búinn að vera gjörsamlega stórkostlegur í vetur. Setur hann í ramman og brotið á Óðinni þarna svo í kjölfarið. Já, það vissulega ekki komið valda bolta. Óðinn vildi fá vítið þarna því hann vill meina að hann sé náttúrulega í dauðafæri. Já, ég held að það hefur ekki verið að benda að það hefur byrjað að snerta boltan en svo sem alveg meika sens að gefa víti líka en ég ætla svona ekki að setja út á hennar dóm. 8 mínútur af klukkunni og við bíðum enn eftir þriðja marki KA. Óli Gúst á strauginu og það bara ein niðurstaða úr því þegar Óli Gúst kemur á strauginu. Já, heldur betur. Frábær skytta og sýndi það heldur betur í bikarúrslitaleiknum móti Val í fyrri hálfleik. Hversu mikið býr í honum ennþá. Heldur betur. Gerði 7 mörk í fyrri hálfleik. Kemur Beggi inn á línuna, gengur ekki. Búið að flauta aðkastið. Já, Raggi brýtur. Já. Og Bergvin fær vítakast þarna. Já. Fyrir sjálfur punktinn skoraði á hann að öryggi. Hvað gerir hann núna? Nei, Nikola Satsvel. Búinn að vera 2 víti. Stór glæsilegur Nick í markinu. Hann komið með 2 varða bolta, það hefur bæði vítaköst, þannig að endilega hleypum í gegn og gefum vítin. Freistu þess að jafna metin á ný. Eins og við segjum að aðeins 1 stig sem skilur liðin að fyrir leikinn. Þetta er risastór leikur upp á framhaldið. Kemur Allan Nordberg, Rósarinn á Patta. Og Óli í þröngu fær, setur hann fram hjá. Já, við sjáum að afturlíku frekar gefa okkur á milli 1 og 2 í staðan fyrir að fá boltan niður í hornið virðistöra. Hornamenninni hafði verið að vera vel fastir á hornamennum okkar. Það er alltaf mikið verið rætt Óðinn Þór undanförnu. Og svo er Arnar Freyr líka, mér finnst bætt sem mikið þegar liðið á tímabilið. En hérna skorar Beggi. Gott mark fyrir gestina. Svona típiskur Beggi að taka yfirhaldafindi í gegn. Frábær gegnumbrottsmaður. Og þá tekur Jonni leikhlé fyrir hönd KA. Ekki alveg byrjun sem við ætluðum okkur en samt engin heimsendir. Danski er hérna eitthvað ósáttur með sig, hann er búinn að lenda núna 3 svar eftir í vörninni. Já. En eins og ég ætla að sko Beggi er alltaf bara sko gjörsamlega frábær gegnumbrottsmaður og eiginlega ótrúlega leiðið hversu mikið meiðsli hann hefur lent í sínu ferli því að þetta er strákur sem að sko hefði getað náð svo ótrúlega langt ef hann hefði ekki þurft að díla við öll þau meiðsli sem hann hefði þurft að díla við á sínu ferli. Já, klárlega. Og var ef ég man rétt bara valinn efnilegasti leikmaður deildarinnar þegar árið 2012 gæti verið að misminna. En það er spurning hvað Jonni, Heimir, Sverri og allir þeir sem eru á bekknum hafa að segja við þessu. Já. 5 mörk á tæplega 11 mínútur en það er engin heimsendir en vandamálega líka kannski meira í sókninni hjá okkur. Já, klálega. Við erum ekki að ná að hérna tengja það nógu vel saman. Við sjáum að hann er breytaðir svona. Já, fáum Ragga á línuna. Og Jón hefur á miðuna. Já. Svo að Raggi nú ekki spila mikla sókn í vetur en ég held að það kom með einhver 3 mörk. Óðinn leysir hérna
Viðar keyrir á þetta, finnur Allan Nei, fín færsla á vörðgestana sem áður kemur þetta skot frá Allan það varið af vörninni kemur hraðlöpi hér og skorar hann Úlfar Páll Monsi Úlfar Monsi skulum bara segja kemur þessu aftur í 3 mörk Já, eitthvað segir maður að Gunnar Magnússon sé búinn að liggja svolítið yfir káaliðinu mikill handboltaséni horfir á mikið af anstæðingum sínum og klippir á til Já, svona eins og flestir en ég held að það sé eiginlega enginn sem að gera jafn mikið og Gunnar Magnússon Hérna og hérna vill Óli fá 2 mínútur á Gunnar Malmqvist hann reif í hann Já, og ég held sko að þetta sé bara 2 mínútur af því að Óli kvartaði Já, Óli lét í sér heyra hana þannig að ég sko Óli vill hann vill meina að hann hefur sennilega lamið henni í hálsinn eftir að hann var búinn að skila boltanum að sér Já Það er svona eins og leiðilegt það að segja að það borgar sig við það að deila aðeins í dómarann sko Já, það er ekki einn sem er ekki alveg sammála Já En mikilvægt við náum að standa hann að kafla manni fleiri Fáinn tækir á lagastöðuna betur kemur Beggi og dregur hérna í sig og þá galopnast hann hjarta varnarinn og Birkir Benditsson refsar strax Já Við þurfum að fara að fá vörnina líka í gang Já, þetta virðist að vera aðeins auðvelt kemur þetta skot endar hjá Ragga og Ragga frábær varsla Andri Sigmarsson Skeving Já, frákvæmst hérna hjá Ragga en par excellence hjá Andra Skeving Já Kannski ekki skildu Magnúsi Skeving þetta var allavega svipaði taktar sem hann kom með hana Þriggja marka munur, gestirnir gera vel hérna manni færri Ég er alltaf sjálfsögðu með auka mann í sókninni Engar mann í markinu Já Betra með minn í sókninni Kemur býðum skiptinguna höndin uppi Kemur skot frá Begga varinni enginn í finnum Óðinn er galopinn hérna og skorar að sjálfsögðu Það var vel gert Vel lesið þarna í staðan að vera að taka 50-50 skotið þá veitum bara að finna Óðinn í hotnið og ég held líka að það er líka rói líka sko bara mannskapin sko Óðinn hann er svo rosalega kröfuharður að fá boltan á þetta fær hann sitt ef maður hleypur upp þá vill maður fá boltan það er bara hannig þetta var mikið að 5-7 kemur mín vörð hérna Patti að fá guldspjald það skiptir ekki öllu máli þessi guldspjald Já, Patti að koma fínt í bakkarinn þarna og höndi kominu kemur skotið og þessi endar í netinu vel skotið þetta var orðið svona hálf erfitt hjá þeim en Blær gerir þetta virkilega vel hans annar mark í leiknum Já, þarna Blær náði að koma sér fram fyrir örnina hana Já Hann er líka búinn að fiska víti þannig að já, við þurfum kannski bara hann og Beggi búinn að vera rosalega öflugir sóknarlega sér hann til að byrja með Það er líka bara að draga mikið til sín og opna fyrir liðsfyrirliðann líka og frákvæmst hérna hjá Óðinni Jón hefur með skotið Já hann segir að þetta er galopið en svona við þurfum að finna betri lausnir á sóknarleiknum okkar Allan með flotta reyfingu og það er bara fríkastið Já Það er við það að sleppa í gegn þarna
Svo danski kominn aftur á línuna. Já, höndin uppi, Allan á Óla og kemur hreyfingi frá Jóni, tilbaka á Allan, alveg í hotn og það náði Mónsi aðeins að krafsa í boltan og fyrir vikið fyrir hann af Óðunni og út. Eins og við sáum hann bara beið niðri við Mónsi beið sko við demantinn til þess að lippa honum ekki sko. Hann á færi ekki einu sinni demantinn sko. En það demantinn dauðafæri fyrir mann eins og Óðinn. En já, gestin að byrja þetta virkilega vel. Já, við sjáum Þorstein Leó koma núna inn á, Beggi fann aðeins að hvíla. Já. Kemur Pattin að blindu hliðina, fínt varnarleikur. Já. Þetta var það sem við þurfum að gera, við þurfum að reyna að stoppa flæðið þeirra. Já. Og þetta endar í liðinu, það er verðið að setja kröfu á að Nick ná að verja. En þetta er samt í annað skiptið sem Blær er að feika að koma í klippinguna og fær svo skotið. Við verðum að stóða þetta. Já. Annað skiptið í röð. Ja. 4 markamunur, 17 mínútur á klukkunni. Kemur Allan, klippir hérna Óðinn er ekki valda bolta. Þetta er áfram smá vandræði hjá okkur. Jón Heiðar, brotið á honum. Verður einfaldlega að segja að vörnin hjá Afturlendingu gjörsamlega frábær. Já, búinn svona virkilega vel. Þeir eru búin að lesa virkilega svona hvar okkar áherslur hafa verið að liggja í síðustu leikjum. Boltinn á línuna og þetta er 2 mínútur og vantarlega vítakast. Tekjandi brottvísun á Þorstein Leó. Ég held að hann dæmi ekki vítið, eða hvað? Jú. Nei, Bjarni er að hann bendir út, aukakast. Já, skrítið, ég hefði haldið að hann var... Hann vil meina að hann hafa ekki boltan. Hann hafa ekki valdið. Nei, hann alltaf náði ekki valdinu. Nei, en auðvitað er hann aldrei valdinu þegar maðurinn fellir hann. Já. Það rænir hann bara danska marktækjaverðinu. En já, nú þurfum við að gera betur manni fleiri. Já, reynir bara aftur. Óli á Allan tilbaka, höndin uppi. Þetta er ekki alveg nægilega gott. Kemur Óli alltaf með skotið. Svá, þessi negla upp í skeytin fjær. Stórkostlegur. Sáum við að Birki var bara með rosalega flotta færslu hérna hjá þeim í vörninni hjá Afturlendingu. Við náði að vinna vel en Óli var bara alltaf snöggur hann í skotið. Já. Algjörlega, þá kemur á línuna hjá gestunum Þrándur Gíslason Roth. Leiknum við líka hérna með Akureyri á árum áður. Þetta er eins og líka Gunnar Kristi Þórsson. Það var hann kallan Gunnar Mal. Junior. Já, en Þrándur algjör toppmaður. Já, það er gaman að segja það því að Þrándur og Jón Heiðar voru einmitt saman í karlakóru Akureyrar Geysis. Þannig að kannski ekki skrítið ef við takaði lagið saman að leikloknum. En við þurfum að standa vörnina. Kemur Bergvin á þetta. Boltinn inn á línuna en Þrándur er að fara í rykkinguna, hann er hvergi sjáanlegur þarna. Þeir voru aldrei í sambandi þarna. Þetta var Blær hélt hann eða náðu aukssambandinu en Nei, Þrándur var farin af stað í rykkingunni tilbaka. Það eru manni fleiri í 15 sekúndur viðbót, við þurfum að nýta okkur liðspunnuna. Komum sér 2 mörk. Óli við tilbaka línuna, frábært að klára Jóni Heiðari. Halla sér hann niður og svo setur hann á pönnuna. Já, þetta gerði virkilega vel. Já. Og 2 mörk í röð að káa núna, 7-9. Það losnar hérna og svo frákastið hjá Þrándi og sækja vantar vítakastið. Já, fyrir spurning með það. Já.
Ég sé Birkir að losna hann hérna. Hins var óp með skoti stöngina út en Þrándur vel bak á línunni sækir vítakastið og þá fer Úlfar Monsi á punktinn. Setur hann framhjá. 3 víti af 4 farið forgörðum við afturhendingu. Það er rosalega dýrkeypt. Heldur betur. Káa vísi búið að fá 1 víti og það klikkaði líka, þannig að þetta vítalendingin er ekki góð í leiknum bara yfir höfuð. En vissulega 3 af 4 er ansi hátt. Það finnur línuna á, hann er skinn nær. Sjáu hvernig nær Valdi mjög seint. Já, náðu hann seinna skiptið. Já, og skorar hérna 8. mark Káa, 3 mörk í röð hjá Káa. Já. Þetta er allt að koma til. Já, nú erum við að sjá all annan anda komin í sóknina, meira flæði, við erum að sjá vörnina að stoppa betur. Já. Þetta er svona meira eins og við vorum að sjá hérna í seinni hálfleiknum móti Fram og líka hérna í síðustu leikjum og undan. Já, þetta er sem betur verið kaflinn að koma á móti aðeins fyrir heldur en að móti Fram. Já. Við Birkir hérna og þeir missa boltan. Patti, þeir ætla bara að loka Óðinn, en Óðinn fær samt boltan og varði frá honum. Þarna hefði ekki séð Patti að reyna að fara bara lengra sjálfur. Þeir voru eiginlega allir tíma að reyna að passa að loka á Óðinn. Já, sást Þorsteinn Leó fór hérna bara í maður og mannvörn hana, fylgdist ekki með Patta, það var bara Óðinn og ekki að fá hann. Já. Jæja, þá sjáum við að markaþurfi á afturhendingu í rétt rúma 5 mínútur. Það er erfiður kafli á þeim. Blær með frábæra hreyfingu og finta sko bæði Patta og Ragga gjörsamlega úr skónum. Já, og Raggi hann elti hlaupi á Þrándi undir og það var risahaf þá hann í vörðinni. Já, Blær mæða það, hann er búinn að eiga virkilega góðan leik hérna. Kemur Óli Góðst á strauginu sem er í stöngina, frákast er hjá Úlfar Monsa. Já. Og áfram svolítið sempur í þessu, kemur Beggi hérna og þeir missa boltan. Boltin fram á danska, erfið bolti danski. Þetta er lína, þetta er hárrétt. Þetta kýla boltan. Þetta var reyndar vel gert hjá danska að eldast við þetta. Já, það er bara þetta í honum sjálfsögðu, en þetta er sending sem verður að vera betri. Það er henni engin í danska. Það er mitt. Þarna erum við í rauninni, henni geta verið nánast. Já, bara, þetta eru annað eða þriðja hraðalöfsdæmi hjá okkur sem er að klikka henni í. Já. Höndin uppi, kemur Blær. Boltinn að Birkir, nei, það lítið að vera. Já. Hárrétt dæmi var bara leiktu, það var ekkert að gerast. Kemur Óli á Jón Heiðar með pláss og fintar félaga sem Þrándrótt og skorar. Þetta gerði Jón Heiðar frábærlega. Og sýnir svo byssuna. Já, þetta er orðið svona hans trademark fagn. Skilan vel, skýtur vel fast kallinn. Það heldur betur. Þetta gerði Jón vel, það svona allt í einu bara galopnaðist vörnin og Jón bara keyrði á þetta. Og hafði svo vitað að sjá að Þrándur var að koma þarna mót honum, þannig að þá tók hann bara hliðar einhvern til hliðar og kláraði þetta. 9-10. Blær enn og aftur er hann að leika sér að lappa sér upp í gegn og skora. Já, við erum búin að breyta til í vörninni, við erum búin að setja Patta hana í bakkarann. En eru víti? Nei. Monsi við þig hana. Jæja. Bjarni var ekki alveg í stöðunni, hann var að bendaði á einhverja innleysingu. En já, það er allavega allt annað að sjá þessi til Káarleysins og væri mjög sterkt að undir ná að jafna fyrir hlé. Það er auðvitað alltaf að elta. Kemur Allan inn að hérna og svo til Jóni Heiðari
Leysingin frá Arnari, Freysa. Og Allan. Fín hjálpavörn þarna hjá Gunna. Og höndin uppi núna. Jón Heiðar með skotið. Já. Það komin alveg ofan í vörðin, það var enginn sem kláraði en hann Jón bara skót. Og sjálfsög endar þetta í netinu. Blær á Beggi að brotið á honum. Já, þetta rétt. Sáum hann að Jón Heiðar ætlaði að taka undanskotið fyrst, náði ekki. Já. Danski var hann ætlaði að fá sendinguna. Þá bara reynir maður aftur. Að sjálfsög. En já, þurfum við að reyna að fara að finna lausnir eða helst á honum Blæ Hinriksssyni. Hann búinn að eiga rosalega leik og hann ekki bara að segja að skora, hann að draga svo mikið í sig fyrir aðra. Já. Við þurfum núna einmitt að fara að stoppa þar. Þetta er búið að rosalega mikið að búa til á vinstri mægnum sem Blær búinn að vera. Og svo Beggi líka aðeins. Sjáum núna að þeir eru líka að spila með réttendan hérna. Þeir eru að gefa Birgi smá hvíld í hægri skiptinni. Já, kemur Bergur hérna inn á miðjuna og hann að opna hornið og Monsi í gegn og skorar. Þetta var allir réttendir inn á núna. Það er ekki oft sem að sé það í eftir til. Nei, þetta var vel gert hérna að halda boltan á floti og fengur fínt færi og þetta er náttúrulega vítakast. Já, rétt. Jón Heiðar að koma virkilega sterkur inn hérna eins og svo oft áður. Hann sá að þeir voru að bakka of mikið. Já, Óðinn fyrir aftur á punktinn. Já, hann kemur reyndar ekkert óvart og kemur líka ekkert óvart að hann myndi skora núna. Óðinn, Þór Ríkharðsson skorar að sjálfsögðu. Minnkar þetta aftur í 1 mark. Við erum að hóta því að ná að jafna þetta. Já. Það væri svo sterkt að ná því fyrir hlé. En rúmar 3 mínútur eftir af fyrri hálfleik. Já, eftir að afturlinn minnum við komst í 5-9 þá hefur þetta verið svona með aðeins yfirlega eftir það. Já. Aðeins meiri ákefði í vörninni og svona. Einmitt. Já, Brandur kemur með rykkinguna og Beggi og opnar fyrir Blæ með skot í stöngina. Sjá á þennan bolta, hárrétt. Boltinn fram á Óðinn. Þetta er ólulegt. Já, þetta er rétt. Patti hoppaði. Sá, ég veit ekki hvort það hefði sést í mynd. Óðinn í reiði kastinu kastaði boltanum aftur fyrir bak. Beint á það sem þú á að taka boltan. Þetta er bara að töfra með boltan. En hvað er það? Nú eigum við séns á jafnametinn í 12-12. Jón Heiðar með fínt plás, reyna að snúa sig í gegn en það fara fríkastið. Já. Fín vörnum hjá Þorsteini Leó. Kemur Óli inn á miðju og fær boltan hérna en fín fæsla vörnin en það hélt er búin að ná að vinna mannin. Það sóknir okkar ekki alveg að ganga hérna núna. Nei, höndin ekki komin upp. Og Óli upp, brotið á honum. 5 sendingar. Jón Heiðar á Allan upp og á Ólaf, hann kan taka skarið. Það er Ólafur Gustafsson! Þetta var náttúrulega bara neyðarskot en Andri á taka skrefið í fjær og hann treysti það að Hávardur myndi að taka sitt horn og Óli fór bara til liðar. Hættulegur leikur að treysta Hávardur gegn Óla Gúst. Óli er einfallega það frábær skytta. En já, 2 mörk í ÖK að 12-12 og rétt rúm mínúta eftir að fyrri hálfleik. Bergvin. Stöðaður. Já. Það er lítið að vera hérna, Blær lendir í ragga og þá er ekki að spyrja. Þá tekur Gunnar Magnússon leikli fyrir gestina. Það var mjög vel gert þannig hjá ragga.
náðu að fylgja lagi sem búin að rosalega snöggur á löpunum minni í kvöld. Það vill líka oft verða þannig, ef að Raggi nær putta í þig, þá ertu farinn. Það svakalegu kraftur sem býr í Ragnari Snæ Njálssyni. Þetta eru rosalega krumlur. Heldur betur. Hérna sjáum við markaðastu menn, Ólafur Gústason með 4 mörk að káa, Jón Heiðar 3, Óðinn 2, aðrir minna. Já, gesturum þar Blær Hinriksson, markaðastu með 5 mörk, 5 af 12 mörkum, það ansi gott hjá honum. Aðrir hans eru Úlfar Páll Monsi, Bergvin Þór Gíslason og Birkir Benediktsson, allir með 2 mörk. Já, það eins og við erum búin að uppbæra svolítið á að Blær búin að fara gjörsamlega fyrir sóknarlega gestana og skiptir miklu máli, við náum að loka betur á hann. Já, klálega. En það er alltaf nokkur að KA-liðið fær séns á að sækja þetta fyrir lok fyrirháleiks, þannig að við gætum, ef við stöndum vörnina, verið marki yfir í hléinu, sem er eiginlega mjög furðuleg staða með hvernig fyrirháleikur hefur spilast. Já, þannig að en það er ekki spurt af því í boltanum. Heldur betur. Jæja. Sjáum hvað við hafa lagt upp með. Það er Birkir komið aftur inn. Birkir losnar hann, setur hann á Blæ með mikið pláss og hann setur hann í stöngina út. Koma hann í innföldu fyllursinna sem er búin að virka frábælega, hún virkaði en skotið í stöngina út. Já, við sáum hann að þetta fór nákvæmlega eins og Gunni vildi nema boltum fór ekki í netið. Það var kerfið heppnaðist fullkomlega. Heldur betur, Birkir kom með frábæra árásarna sem gerði það verkum að Blær var hann einn á patta með risapláss. Já, hann var með patti var bara einn með 2 metrar sikkur megin við sig, sko. Já. Og sjáum hann að Óli Gúst! Já! Þvílíkt mark hjá Ólafi Gústasyni, kemur KA yfir og Birkir með skotið og það er mark. Á sömuleiði sinnum megin vel skotið hjá Birki en að það er eiginlega að koma í vekk fyrir þetta skot, koma markið en þetta er heldur betur búið að lifna yfir þessu, þetta er svona frekar daufa byrjun á þessu. Já. Það eru virkilega skemmtilega leik hérna 13-13. Við erum að fá hann að jafna leik sem við reiknum með. En hérna, hann var hægt hjá okkur í sókninni til að byrja með en búið að lifna dálítið vel eftir þessu eftir breytinguna. Það fengum Jón Heiðar inn og mjög fínar innkomi. Sammála því og við líka bara fattin að geta svona opna betur fyrir Óla Gúst og svona Óli byrjar að finna taktinn heldur betur komið 5 mörk. Sjáum við hérna, hann er markahæstur með 5 mörk úr 8 skotum. Jón Heiðar 3 af 4. Óðinn Þór Ríkarsson með 2 mörk þar af 1 úr vítum. Svo eru Patrekur Allan og Einar Birgir allir með 1 mark. Og Nikolas Satsvel kom með 3 varinn skot, þar á 2 víti. Það var kannski að vera fleiri varinn skot hjá okkur. En sjáum gestina. Þar er Blær Hinriksson markahæstur með 5 mörk. Birkir Benediktsson með 3, svo er Monsi og Beggi báð með 2 mörk. Og Einar Ingi er með 1 mark og Andri Sigmarsson Skeving er með 5 varinn skot. Sjáum svo hérna tölfræði fyrirháleiks 13-13 hálfleikstölur, sjá að KA er með 54% skotendingu, gestinni 65 en hins vegar en þeir eru bæðilega með 4 tapaða bolta en kannski allra áhugaverðast þarna vítarendingin hjá gestunum 1 af 4, það er rándýrt en það sjáum við að KA er búin að nýta sér þá koma sér aftur inn í þetta. Já, klálega, fengum smá momentum eftir það. Algjörlega, eftir að þeir leiddu mest með 4 mörkum í stöðunni 5-9 en afturlýning leitt leikinn í 22,5 mínútu á þessum 30 mínútum, KA aðeins í 2,5 en engu séu jafnt í hléinu. Sjáum hérna afturlík með 2 hraðlausmörk, KA ekki neitt. Við samt að við fengið tækifæri á því, það hefur bara verið klaufar. Og KA verið meira manni fleiri, hafa skorað 4 mörk manni fleiri og afturlíking 1 mark manni færri. En já, kíkjum kannski á tímalínuna góðu. Áður en við tökum okkur smá pásu hér í hálfleiknum. Sjáum við það.
Afturhending með fyrsta markið, K.A. kemur svo í 2-1 og síðan var þetta svona 2-3 mörk sem Afturhending leiddi. Þangað til að við fengum frábæran kafla í stöðunni 5-9 fyrir gestina, skoruðu 3 mörk í röð og svo loksins tókst okkur að jafna og gott betur en það. K.A. leiddi 13-12 en Birkir Benediktsson með skot á lokasekúndunni sem endaði í netinu og Halldórstölu því 13-13 en við komum ferskinn í seinni hálfleikinn, sjáumst þá.
Já, það að styttast í síðar áleikinn. Sódóm á fónunum, allt eins og á að vera í KM-velinu. Hörkuleikur eins og alltaf. Já. Það ekkert oft sem við sjáum einhver burst hérna. Við viljum alltaf verða háspinn að lýsa þetta. Já, við elskum smá spennu. Já, heldur betur. Þú vilt fá smá æfingu fyrir hjarta, þá getur koma í KM-velinu og venjast þessu andrúmslofti sem alltaf hérna. Þetta já, eins og segi, við byrjum þetta illa og lentum þetta 4 markum undir, en það svona eins og svo ofta áður að það svona strákarnir þurfi að vera smá högg til þess að þið byrji og vonandi sjáum við svona jafnari frammistöðu hér í síðari hálfleik. KA-liðið byrjar með boltann. Engar breytingar á. Mér sýnist einmitt liðin búin að vera að spila bæði á svona cirka 9 mönnum. Já. Það bara búið að vera smá rótering þar á milli en. Já, þetta búið að vera svona frekar hefðbundið. Já. Þetta færast að KA-liðið kemur hérna í fyrstu sótuna í seinni. Vinsi áfram óbreytt, Freysi í vinstri horninu, Jón Heiðar á miðjunni, hann við skiptum eins og en Óli Gúst mun að klippa hann til smá. Hægri skiptunni Allan Norberg, hægra horninu Óðinn Þór Ríkharðsson og línunni Einar Birgir Stefánsson. Kemur Allan á Jón Heiðar, Jón Heiðar gerir þetta vel og fær aukastið við það að fá vítið þarna. En vel farist að Einar Inga þarna. Það verið örlítið seinna af stað, það þetta verið svona alveg pjúra víti. Já. Það var hérna Gunni fór langt út til að stoppa Allan og Jón Heiðar sá bara hellingaplási þá. Já. Jón Heiðar kemur hérna miðju á Allan. Frábær vörn að Gunna þarna. Hendin komin upp. Já. 5 sendingar. Jón Heiðar opnar fyrir Óla Gúst. Óli stöngin inn. Þetta takkt alltaf að flókið. Smá árás frá Jóni, klippir inn fyrir Óla Gúst. Óli á strauginu stöngin inn. Að sjálfsögðu 7. markið Óla. Og KA 14-13 yfir hér. Þurfum við að fara að fá aðeins meiri markvörslu og þá þetta að fara lítið ansi vel út. Blær með geggja skot þarna á gólfinu. Og hann einnig komið með 6 mörk. Leysing frá Freysa, Allan með smá pláss hérna og dettur þetta niður. Virðist að fengi högg á andlitið. Ég var akkurat farin að líta á Jón hérna en ég sá ekki höggið. Það 2 mínútur á Begga sýnist mér. Já, ég sé þetta í endursýningunni. Ekki endursýningunni, á KA TV og Einar ítir eftir Allan en Beggi setur hérna hendin út af mótunum og endar í andlunum, þannig að þetta bara réttu dómur. Ég held fyrst að Einar hefði brotið á sér en svo var ekki. Þetta hárrétt á Bergvin Þór sem að fór í andlutið á Allan. Já, Jonni vill eitthvað ræða. Já, Alfred Gíslason í húsinu. Við erum að klappa fyrir honum þetta. Hann þetta upp á svörum. Já, gaman að sjá alla komin á heima slóðir. Fáum að sjá að Arnór Ísak kemur í skyttuna hérna með meinum fleiri, hægra megin. Já. Og Arnór, boltinn full neðalega, hann þarf að stoppa hana.
Óli upp. Losar hann á Arnór. Nei. Við erum manni fleiri, erum ekki að finna opnununa. Kemur Arnór. Arnór inn á línu. Brotið á danska. Rosalega góð færsla á vörn gestana. Og Jón Heiðar í gegn og skora hvergi bankinn þarna. Þarna voru þeir flókir. Danski og Jón Heiðar hlupa á stað með þetta meðan Atli var ekki komin í stöðu. Guldspjald á bekkinn á Gáa. En þetta gerðu frábærlega og ég alveg viss að allir hefðu þoraði að láta vaða þarna eins og Jón Heiðar gerði. Þetta hefur alltaf getað endað illa. En Jón sýnist að Bjarni var ekki ósáttur með að menn sé að standa upp. Já. Og Jæja, afturölding með aukamann í sókninni, en þurfum við að vera bara klókir. eða kannski voru þeir að vingi guðspjaldi fyrir að biðja sýnist einhverju var að reyna að biðja að fá 2 mínúturnar. Það vildi minna hann farið í hliðina á Jón Heiðari. Flottur varnarleikur hérna. Já, danski stoppa Blæ. Já, danski náða fylgjum hann að löpa núna. Já. Það er alveg þegar Blær að rykka tilbaka sem er virkilega vandræði með hann. Kemur Birkir, fín vörn. Hjálpa vörn, flott hana. Vinn þetta vel saman Freysi og Jón. Jón heila bara skuttla sig fyrir hann þarna. Já. Gíta sittast í hendina, bara löng sókn á, hendi komin upp. Kemur Blær. Og tveggja myndar brotti svona að ragga. Klaufar því að Blær var eiginlega búinn að missa jafnvægið, óþarfið að vera eitthvað að fara í hann þarna. Og vissulega hefur maður séð alveg ljótari brot en þetta, en þetta er alveg bara klaufalegt. Og þetta breytir því að nú er alltaf Káa einnig með mann út af afturölding með nýja sókn og styttist í að þið fáið fullskipalið. Og Þorsteinn brotið á honum. Hornið Monsi í gegn, dauðafæri og hann skorar. Þá fer Káa í aukamann. Mínúta eftir að brottsynun hjá okkur. Það væri virkilega gott að ná marki hérna. Við erum að reyna við Já, gottur Jón. Það ætlaði að segja að Jón fáði bara fríkastið en það var eiginlega losnað um hann. Það þarf að vera meiri ógnun í þessu, það er bara stutt í höndina. Við erum ekki að sækja neitt að markið. Kemur Jón, sækir bara fríkastið. Já, hann var að bíðast eftir hérna þeir myndir. Og Jón, þetta er náttúrulega víti. Hvernig? Jón hefur gaman að þessu en einhvern veginn það sleppur Einar með þetta. Mér fannst að Jón var komið fram hjá honum. Allan upp með skotið meðfram hárunni og skorar að sjálfsögðu. Og í það mund er Káa að fá fullskipað lið, Allan Norberg, hans annað markið í dag. Já, og við hérna, menninni kom allir inn og þeir voru allir í hræningunni á línunni hver að koma inn í hvaða röð. Þeir voru náttúrulega hrættu að Raggi var náttúrulega enda með 2 mínúturnar, kláraðar. Það var skemmtilegt að sjá Jonni Hjeltan af 3 mönnum á liðinni. Kemur Blær með sína frábæru hreyfingar. Fer af hausnum á Nick. Fer af hausnum, þeir stoppa. Nick náttúrulega svona lendi í erfiðum höfuðmeiðslum.
verið að fá boltan í höfuð eins og því miður allt og algjört með markmennina en það lægi með hann. Já, hann verðist að fengja hann ofan á kollinn meira heldur en framan á hausinn sem betra. En það alveg spurning hvort að Bruno Bernat þurfi ekki að fara að fá sénsinn. Nick aðeins með 3 varðabolta en þá. Bara 2 vítakostum. Opna hornið, gengur boltinn vel og Gunnar í gegn. Setur á nærstöngina en Nick verður á honum. Og Káa marki yfir í sótt. Allan Norberg, frábær varsla Andra Sigmarsson í skefing. Bara mættur hana. Það var svona ekkert aðeins hjá Allan. Fínt færi og fínt skot en... Já, gekk að koma upp á næstum 7 metrónum og já, bara ekki fínt skot sko. Já. Bara vel gert hjá Andra. Andri kom með 6 varðabolta. Bergvin Blær enn og aftur, hótar hann fara hann að milli 1-2 og opna núna fyrir Gunnar og Gunnar skorar. Núna situr hann á fjárstöngina, það gengur hjá honum. Jafnar í 16-16. Jón Heiðar Sigurðsson missir boltan, allt og lengi tilbaka en Allan Norberg bjargar þessu. Ég ætlaði að segja að allt og lengi tilbaka en núna þurfum við að nýta okkur yfirtöluna og Óli í gegn og skorar. Þetta svo fljótt að breytast. Þeir voru 2 galopnir frammi á gestunum. Allan stekkur á boltan og fyrir vikið erum við 6-4 í sláttinni og Óli góð skorar. Þetta virkilega vel gert. Allan hann einin sem hljóp eftir náði samt að taka boltan. Já. Vel gert Allan Norberg. Kemur skotur á blæs. Það varið. Boltinn fram. Jóni þarf ekki svona að hugsa. Hann var að veita að Óðinn mættur og Óðinn skorar. Að sjálfsögðu kemur Káa í 18-16. Já, það orðið smá þreyta í sýningin í Blæ núna. Hann búinn að vera mikið álag á hann í sókninni. Já. Nákvæmlega. Hún var í mikið af átökum og það tekur bara rosalega á. Já, það bara nákvæmlega þannig. Og þá tekur Gunnar Magnússon leikhlé. Það spurning hvað hann getur gert. Eins og hann ekki verið mikið að dreifa liðinu og mér sýnist hann ekki verið margir að gera sig klára að koma inn á. Mér sýnist hann vilja, ef ég var hann að lesa úr þessu, það enga skiptingar, það vil bara vera leggja einhverja línur. Já, bara einhverja áherslubreytingar, en það svona spurning, eins segir, það hefur verið rosalega mikið á öxlunum á honum Blæ og það spurning, það hann þá 20 mínútur rúmar eftir að leiknum hvort hann hafi einfallega þrekið að halda upp í sóttarættum í 60 mínútur. Já, hann búinn að vera, ef hann ekki sjálfur að skora, þá hann búinn að vera að búa til færinni hjá hann í kvöld sko og það og saman eins og hann Bergvin Þór, hann byrja leikinn mjög öflugur og svo með sé minna á hann þegar liður á þetta, þannig að hann að stíga meira upp líka. Þeir eru með Skittis og Birki hérna hægra megin sem þurfa að opna meira fyrir og virkja meira. Já, Freysi búinn að vera duglegur að loka á hann. Freysi er stórkostlegur varnarmaður. En sjáum hvað setur, það nóg eftir að þessu. Þetta bara 2 mörk en Káa-liðið svona, þetta að svinga meira með okkur núna. Þetta Birkir og ef hann myndi að tala um það, þetta losa hann. Þá hann fljótur að svara. Kom með 4 mörk hérna úr 5 skotum. Það ansi góð nýting úr Skittunni. Og Allan í gegn og það fikastið. Það missi boltan nær og aftur situr hann Jón. Smá brasa á okkur núna.
Óli á Allan, Jón hefði með plás, opnar hornið og Arnar Freyr í gegn, var frá honum. Hann fór af bakinu á Monsa sem náði að hægja á sendingunni. Já. Hann lenti í treyjuna á honum eiginlega. Og það er vel gert hjá Freys að ná boltanum því hann þurfti alltaf að stoppa tempóið sitt í hlaupinu inn til að ná valda bolta. En Andri Simonsson Skeving sá við hann í markinu. Það getur næstum jafna metið. Beggi varið en brotið á honum. Þetta var dansið með enga hjálp á vörn en það var virkið þegar hann á að stoppa. Bergvin lendir í danska aftur, já. Lítum að vera hér, Blær. Opna fyrir Birki, Birkir upp með skotið að steinleikur. Já, Nick verður að taka þennan. Já, það er bara þannig. En Bruno er ekki líklegur til að koma inn á sínst mér, þannig að Nick fær áfram traustið. Þetta er nákvæmlega sem við vorum að tala að þeir þurfa að fá meira frá Birki og þeir eru núna að reyna að skapa pláss fyrir hann. Það gerir hann að 2 röð eftir leiklið, 18-18. Kemur Óli, brottið á honum. Já, treyjan fór þarna alveg. Já, Gunni heldur í hann en Óli þarf að skipta, hann getur svo lítið sagt við þessu. Þetta er kannski hálf ósækjað þegar andstæðingurinn rífur treyjuna en að þú þurfir að fara út af. Það er venjulega gott í þessum hömmeltreyjum okkar, þannig að þarf átök til að rífa þær. Þá kemur Patrekur Stefánsson inn, meðan Jonni ræðir aðeins við Óla. Óðinn hann var aðeins að reyna á Blæ í vörninni. Já, þeir vilja bara helst ekki að Óðinn fái boltan, hvort sem það sé bara í venjulegu spili eða hvað þá í hröðum upplöfum. Jæja, kemur leyskinn frá Óðinni, Allan inn á miðju, klippir hérna við Patti, erfiða sendingu, endar út af, boltinn fram, Gunni í dauðafæri og sjáu þið hvernig Nick Átan gefur honum klofið og lokar í. Búið að vera rosalegt, Nick, hann loka bara dauðafæri. Hann er búinn að verja 2 víti og einhver dauðafæri svona en það auðvitað telur heldur betur en við þurfum að fá meira framlag frá honum með langskotin líka. Þetta var ekki smá varsla. Þetta var risa varsla. Og hvernig hann veiðir hann í að skjóta í klofið og loka í, það gerði hann frábærlega. En Jonni tekur leiklið ennþá 17 mínútur eftir af leiknum. Við erum í smá markaföru núna. Og Óðinn breytir líka treyju. Það er að ráðast á treyjurnar okkar. Já, og það er að benda dómurunum á það að við séum að uppsjópa með treyjur held ég. Það er kannski eitthvað að fara að taka á því. Það er mikið rifið í þetta. En já, sjáum þetta markaskorurina. Óli Gúst markastir með 7 hjá K.A. Blær 6. Svo er Birkir komið 5. Hann er búinn að stíga aðeins upp núna með 2 röð. Já, ætlaði ekki að vera vesenni er að við erum með 2 leikmenn sem eru ekki með númer. Já, ég held að það þekki nú allir hvaða leikmenn þetta eru, en það ætti nú alveg að... Það er smá munur á þeim, á Óla Gúst og Óðinni. Já. Þetta er nákvæmlega tímabútur til þess að óska Óla til hamingju afmælið. Engin flottaldur en Elli Jónsteins á mæknum. Og núna, þeir vilja teipa, þeir vilja að það sé merking aftan á öðrum þeirra. Það verður að vera merking á öðrum þeirra mistlósi.
Stitt auðvöldar að gera 1-1. 1-1 heldur en að gera 3. Já. Þannig að Heimir Örn Árnason nýbúinn að vinna frábæran sigur í gær í prófkjöfu Sjálfstæðisflokksins, vinnur vonandi sigur í dag líka, gerir hérna góða 11 á bakkið á Óla Gúst. Já, búinn að skila góðu dagsverki í dag að það var Já. Eins og í gær. Að sjá hvað við gerum hér. Allan upp á Jón á Óla. Óli skorar að sjálfsögðu. Kemur Káa aftur yfir. Haldunum engin bönd. Hvort sem sé bönd eða búningar. Hann skora bara. Mér sýnist strax búið að skemma númerið að bakinu á honum. Já. En hvað það? 19-18. Káa í vil. Þvílíkur leikur. Birkir aftur lostar að fer að vörninni. Og svo dauðafæri. Og Hannas. Sjáum við Nikolas Satsöl. Enn og aftur að verja dauðafærin. Já, Nick gerði vel með að ná boltan þegar fór á vörninni í fyrraskotinu. Hann var aðeins óupinn, en hann náði ekki að slá hann. Eða bara hann bara með Gunna í vasanum, hann bara fyrir að veiða hann í skotin. Komdu ekki þar að hækka hans tölfræðina, komdu aftur inn. Sjáum þetta að Nick kom með 8 varinn skot og þar af held ég 7 dauðafæri. Allan Norberg, já, Allan Norberg, keyrir á þetta, mætir enginn á móti og hann skorar. Og aftur 2 mörk í röð. Færeyingur í knái, Allan Norberg. Sýnir það að allir örfættir Færeyingar geta spilað hægri skyttu. Það er skrifað í skíin. Allan hefur vikjand og hittir einn sem getur ekki. Lausbolti, þetta Blær, lendir svo í danska. Já. Blær var klókur hérna og snöggur á þess að stökkva boltan. Já, tími stopp. Síðar hálfleikur verða hálfnaður. Og það eru svona áfram sveiflur í þessu. Við erum að hóta því að ná að stinga af en vantar hersluðunni til að slíta okkur frá gestunum. Já, það er spurning hvort að Nick sé þetta í gíri núna. Það var í óskandi. Birkir, Einar liggur á línunni. Já, átökum á línunni. Já, við viljum bara halda ára með dómararnir. Aftur dettur hann, kemur Blær, skorar. Einar ekki sáttur með meðferðin á línunni en þeir segja hann bara standa upp. Danski rennur hann að einhver pollur á gólfinu. Já, rennur á pollinum og það var einmitt Alfred Gíslason í húsinu sem fyrrum eigandi við pollsins. Það var magnaður staður í den. En já, eins og virkilega gaman að sjá Alfred Gíslason mættan í KM-lið. Það var einn af þeim fjölmögum sem actually byggðu þetta íþróttasal. Og söguna í kjölfarið þekkjum við öll. Og vonandi höldum við að skrifa þessa frábæru handboltasögu Káa. Allan Norberg. Já, vel gert. Frábær hreyfing, Andri ver frá honum og þeir ná frákastinu. Vel gert hjá Begga ná að slá hann til Blæs. Birkir á Blær, Blær með risaplás, opnar hornið, Gunnar í gegn. Og enn Nikolas Satsöl að éta hann. Það er eins og áður, það er engin breyting sjáanleg á afturlíknaviðinu. Já, sáum að Þrándur kemur núna í línuna. Já, það er bara þessi 9 sem hafa verið að spila sem eru líka til að spila. Blær lendir í Óla Áli við hörku vörn þarna. Atli Ragnarsson gjaldkeri hanglagsliða Káa að skúra en ganga í öll þörf hér að sjálfsögðu.
Jæja, áfram heldur sótt gestana. Þeir reyna að jafna netinu ný. Bergvin Þór opna fyrir Birki, Birki við skotið, það steinleikur. Stórkostleg skytta, Birki Benediktsson komið með 6 mörk. Það er búið að draga svolítið af Blæ, en í staðinn þá eru þeir fannir að ná að virkja Birki og hann er heldur betur að svara kallinu. Þurftu á honum að halda. Já, bara algjörlega. Allan á Óla. Já. Hvað nú? Danski hefur fengið eitthvað í andlitið. Já. Dómarinn hafa ekki séð þetta, en þeir geta ekki dæmt neitt á neitt. Nei. Bara, þetta er búið að vera svakaleg slagsmál á línunni, bæði á báðum endum vallarins. Já, heldur betur. Við sáum náttúrulega Einar Hrafn á hann datt það tvívegis bara á 10 sekúndna fresti. Jón Heiðar brotið á honum. Allan í smá brasi. Brotið á honum, já. Ending komin upp. Já, skiljanlega. Jón Heiðar keyrir á þetta upp. Endir í félagsliðum Þránd. Þrándur stoppar hann. Allan á Jón Heiðar. Jón Heiðar tilbaka og búið að brjóta honum. Það er margar sendingar eftir. Sýnist það sé búnar 5. Það er ein eftir. Já. Stilla bara upp, vantar fyrir Óla Gúst. Staðan jöfn hérna 20. Óli upp. Þetta er eins og var hátt yfir og við erum flótið tilbaka hana. Það er engin séns á bræðlöf í bækið. En nú geta gestirnir náð forystun á ný eftir að KR búið með frumkvæði allan seinni hálfleikinn. Kemur Blærinn á miðjuna, keyrir á þetta, opnar fyrir Birki, en Birki sinna tilbaka á Begga, Beggi. Fín vörn hjá Einari Birki þarna. Já. Það er eiginlega nóg að gera á Gústinum. Já. Já, það er svo sem fylgir svona leikjum. Það er einfallega stál í stál og Raggi Atli hljóp bara yfir blettin með þessu. Man skilur ekki hvað það er að kalla sig inn fyrir svona lítið. Ég held að sé að bletti bara út allt. Þau sé eitthvað annan. Jæja, 11 mínútur eftir. Káa í markafjörð. Og nú þurfum við að verja markið okkar heldur betur. Kemur Bergvin Gíslason. Slaka sendingu aftan á fyrir Blæ. Blæ missir á honum. Og við náum ekki. Setjum virkinni. Kemur Óli inn að miðju, klippir Allan, wow! Þetta var... Jæja, þeir ætla bara að róa þetta, en Birkir kemur á straugin á móti Allan og þetta hefði ekki að enda illa. Það er þarna smá tiltal, en þarna er hann bara heppinn sleppa við Brottisson. Bjarni var klókur hann á snöggur að flauta til þess að róa alla. Já, það er alveg smá reynsla í honum, það má eiga það. Beðið nánast eftir að kemja hérna bara gamla góða Ippon-múið hérna. Jæja, kemur Óli á Arnór Ísak. Já, vel gert hjá Allan. Við það kom fram hjá Gunnar, en Gunnar er svo sterkur. Hann nær að stoppa Allan. Allan vill meina hans komið fram hjá honum. Þetta er svo sem bara búið að vera línan í dag. Leysingi frá Óðinni, Óðinn dauðafrýr og skorar að sjálfsögðu. Arnór Ísak Hallsson sér hann
Óðinn komið á strauginu og þeir voru alltaf lengi að bregðast við. Já, þarna ertu bara að sjá ummerki þreytu. Bara menn eru aðeins svo lengi að átta sig. Já. Og sama tíma líka Óðinn, þetta búið að vera bara í svakalegri, hann var bara í gjörgæslu í svona leik að hann sá hann smá tækifæri á að losa sig og hann nýtti það á stundinni. Bergvin með plás, lendir í ragga. Nei, engin opnun hana. Kemur Blær inn að miðju á Bergvin, hann stoppaður og þeir missa boltan út af. Boltinn fram á Óðinn og Óðinn, hann skorar, grípur hann í loftið. Og Gunni brjálaður, vill meina sér lentur. Erfitt að dæma það en markið stendur og þá tekur Gunni leikhlé. Þetta mark rífur svo sannarlega þakið á húsinu. Þetta var það stórkostlegt mark. Þessi sending hjá Alla var ekki sérstök. Ekki sérstök en það sleppur ýmislegt þegar þeir að ræða Óðinn Þór Ríkharðsson. Nema að Alla var búinn að plana þetta. Það sé búinn að taka það einhvern. Þetta svínvirkaði, þetta kveikti í húsinu og Gunnar Magnússon hefði að það tekið leikið bara til að slökkva í húsinu sko. Já, hann skipti engu gang leiksins. Það kviknaði ekki bara í húsinu, hann kviknaði líka í Gunnar Magnússon sko. Hann var hoppandi á hliðarlínunni. Hoppandi reyður. Já, ég var hoppandi en ég fekk uppskot hérna frá myndtökumannunum frá Stöðvar Sport. En menn verða að lifa sinni í þetta. Sjáum hérna markaskorurina 8 mörk Óli Gústafsson, 5 mörk Óðinn Þór Ríkharðsson. Mér finnst Óðinn valla að séð boltan í leiknum. Hann sagði með 5 mörk, þvílíkur gæi hinum megin þeir Birkir og Blær markahæstir. Þeir eru nánast búin að taka hann úr umferð eiginlega bara sem hornamann. Já, og ekki bara voru umferð sko, hann má ekki svona fá demantinn sko. Nei, má ekki fá demantinn. Og maður verður líka rósa afturlingu fyrir það. Þeir eru að loka algjörlega á hraðalöpinn. Það var rosalega duglegir að baka aftur eiginlega. Þeir eru fljótt tilbaka en ekki tekist að loka alveg á hraðalöpinn. Nei, ekki alveg. En búin að vera þvílík vinna sem þeir búin að leggja í það. Já. En það er líka eins og ég segi, þeir eru að spila á það fáum mönnum að þetta kannski, ég veit núna þegar allt er undir, þá gætu menn kannski átt minna þrek eftir. Já. Birkir opnar hornið, Monsi í gegn, Monsi skorar, þetta gerir hann vel. Það er meira en að segja að skoru þröngu færi með öfugu horni. Þetta er úr skóla Óla óþægilega. Já. Þetta er virkilega mikilvægt fyrir gestina að minnka þetta aftur í 1 mark, 22-21, 8 mínútur, rétt rúmar eftir. Kemur Arnór Ísak inn á miðjuna. Arnór tilbaka. Og Arnór, frábær hreyfing og skorar! Sá þarna, þetta stóður grafkyrrar á mótanum og hann var bara að labba hann hjá þeim. Geggjaður Arnór Ísak Hallsson. Já, þetta er rétt. Það er magnað hvað Arnór hefur tekið miklum framförum að manni finnst í vetur. Rækja hann á línunni alveg líka með fótsamyndunar. Já. En já, Arnór Ísak búinn að vera þvílíkt að bæta leikinn sinn. Algjörlega, og sér það líka að hann er að spila þegar allt er undir í lok leikja og meira að segja í bikarúrslitaleik á móti Val á dögunum. Hann er búinn að vinna þetta traust. Algjörlega geggjaður strákur. Kemur Káa aftur 2 mörkum yfir. Jæja. Hvað gerum við hér? Þorsteinn. Á Birki. Keyrir á þetta, frábær hreyfing. Það er vítakastið. Já, þetta er rétt. Það var Arnar alveg viss að myndi reyna að skota fyrir utan. Það er rosalega erfitt að eiga við þessa yfirndæfingu. Já. En þá er spurning. Skora gestirnir á punktinum, Blær á punktinum. Skorar já. Skoruðu aðeins 1 mark úr 4 vítum í fyrri hálfleik en þessi endar í netinu Birkir. Nei.
Og Blær sem skoraði þetta mark. Já. Lögum þetta í tölfræðinni okkur. 23-22. Kemur Allan, endir í Þrándi, góð vörn. Þrándi búinn að lesa þessa klippingu. Já. Þrándur náttúrulega mikill veiðimaður. Hann sá nákvæmlega hvað bráðin var þarna. Gunni markastið meina að hann væri búið að taka aukastið. Það var ekki alveg. Allan sent hann hana. Nei, Bjarni var líka að biðja að taka aukastið rétt með stað þegar hann ætlaði að stila boltanum. Þannig að þetta var aldrei hægt að. Kemur Arnór Ísak. Já, frábær hreyfing. Þetta var það tveggjandi brottisun. Ekki okkur spurning með það. Hann tók hann á treyjunni. Bjarni var full rólegur með tværmyndir. Ég ætla að hætta við þær. En að sjálfsögðu tværmyndir þarna. Og Arnór kominn aftur í treyjuna. Já, Birkir hafði ekkert nema bara treyjuna hjá Arnóri hana. Jæja, K.A. manni fleiri núna í 2 mínútur. Þetta gæti verið risakafli upp á loka sprettin. Óli, inn á línu. Arnór Ísak skorar en hljótar 2 mínútur. Það rykkir í höndina á Arnór Ísak. Rosalega heppinn. En frábært mark hjá Arnóri og vel spilað hjá Óla Gúst. En já, þetta voru stálheppnir. Og Jón Karl hann að eiga smá orðið Sverrir. Segir hann að hann ekki tósað í hann örugglega. Já, það sást alveg greinilega ákveð bara handarhreyfingunni hjá Arnóri að hann var þeirra að ríkhalda í hann. En hvað með það? Áfram með snurið. Þorsteinn Leó tilbaka og Blær Begga og Blær. Nú ætlar Blær bara að fara sjálfur. Já. Já, enn einu sinni viðbót, Atli Ragg. Við erum bara eiginlega botnin í Atla Ragg TV-ið. Já, hann gerir þetta frábælega eins og önnur störf fyrir félagið. Heldur betur. En já, mínúti eftir að brottvísuninni, afturhending. Með aukamannsóttinni, Þorsteinn Leó á Blær hérna. Beggi lendir í frábælega gert hjá Bergvinni hvernig hann kemur boltanum á línuna. Þrándur fara vítakast. Tvær á Ragga. Og tveggjandi brottisun á Ragga. Æja, vítakast og svo fljótt að breytast. Ég var að segja að það var frábæra gert hjá danska að ná að stoppa tempóið en á koma boltanum á línuna, fá víti á 2 og Blær á punktinum, skorar, minkar þetta aftur í 1. Já, þarna voru við búin að standa mjög vel í vörninni og svo bara náðum við ekki að stoppa boltan hana. Við náðum að láta hann ganga. Æja, þá erum við alltaf með aukamannsóttinni. 20 sekundur í að aftur með fullskipalið, þú þurfum að vera fljótir. Allan Norberg í gegn og skorar að sjálfsögðu. Vorum við fljótir að nýta okkur liðspunnin. Og afturhelding núna að fá fullskipalið. Þetta tækifæri þeirra til þess að brúa bilið. Þorsteinn Leó gerir það virkilega vel, en sáu þið vörnina hjá Óla Gúst, hann mættur hérna á 11. stundu og stoppar Þorsteinn. Og danski heppinn hana. Já, danski var búinn að sleppa. Já. Þorsteinn inn að miðju á Blæ. Hér tekur hann skarið. Þorsteinn er átt á hornið, brotið á honum. Það er lítið að vera, þeir eru manni fleiri. Skiptir Blær út og Birkir kemur inn í hans stað. Birkir er búinn að sjóðandi heitur. Það er ekkert að vera. Kemur Birkir á strauginu, opnar hornið, þröngt færi og skotið er framhjá hjá Gunna og K.A. Það kemur hérna staðið sóttina. 15 sekúndur í mannin.
Vörnin held ég að Gunni hefur verið langt frá því sáttum með þessa sókn. Ja, þetta var bara manni fleiri og það var nákvæmlega ekkert að frétta. Já, og enda inn á demantinn. Já, endar í þröngufæri og hjá Gunnar sem er bara nú er í miklu vandræði með síðustu skotin á sér. Og 5 mínútur, eða guðspjald, guðspjald á Gunnar. Bekkin. Gunni átti eftir að fá spjaldið, en hann er bara að vinna fyrir þessu. Já, þetta var... Æja, Mark núna farið ansi langt með þetta. Við erum komið fullskipað lið. Ég held að þetta hafi verið taktískt guðspjald hjá Gunnar. Já. Getur borgað sig aðeins að bróta upp með spjöldum. Já, sjáum þetta. Óli. Brottið á honum. Og góð hreyfing. Já. Það er ekki búið að flauta leikinn á. Nei, það er alltaf bara, það er læti í húsinu. Arnór Ísak. Reynir að leika hérna á Þránd, gengur ekki. Áfram með smjörið. Höndin uppi. Allan Norberg inn á línuna, gengur ekki. Bergvin las þennan bolta, stilur honum. Sleppur með þetta. Það var að taka það réttum stað. Það voru aðeins svo lengi að finna Arnar. Já. Hann var búinn að vera laus þarna í smá tíma. Já, kannski líka þeir lásu það líka að Arnór var að bíða að fá boltan því hann var alltaf að koma boltan inn á línuna. Við sáum hvað hann ætlaði að gera. Kemur Blær með skoti og það endar í markinu. Og heldur áfram að stíga upp. Nei, sæll. Kom með 10 mörk Blær Hinriksson. Þarna hélt ég að Gunni væri að fara að ná honum. Hann var hérna beðinn svo hrækkamur hérna við miðlununa. Jæja, það er að fara að koma síðasta mínúta leiksins. KR mark yfir. Núna verðum við að fá mark, annars getur það endað illa. Arnór Ísak inn á Allan á Arnór upp og það er varið. Arnór Sigmarsson skefing með dýrmæta vörslu og víti, það er rétt og sleppur dansk með Bráttísson. Já, sýnist það. Þrándur Gíslason Roths fær vítakastið og það vantarlega Blær sem búið að vera öruggur hérna í seinni hálfleik á punktinum. Sem fer á punktinn. Getur jafnað metinn KA ennþá eftir leikhlé. Já, afturlýning ætla allir eiginlega að vera tilbúinir í frákast núna. Æja, skiljanlega, þeir hafa engu að tapa. Þeir hafa alltaf að vinna. Blær á punktinum, hvað gerir hann? Gegn Niklas Vatsel, hann skorar. Jafnar í 25-25 og spurning bara hvenar Jonni tekur leiklið. Þetta segja svona 30.8. Það var 40.000, var teimur frá því. Það er nummer 1, 2 og 3, skjótum það seint að við fáum allavega stigið. Já, og sjáum við þetta Gunni, hann allar klálega að lesa fyrir mönnum, allir eigi að heyra, hann hafði komið sko hérna nánast til okkar. Já, trommusveitin hann tromma alltaf virkilega vel í leikhljóðunum, hann menn þarf að halda sér heitum á trommukjöðunum. En nú ætlum við bara stóra spurningi, hver er það sem á að fá ábyrgðina að klárna leik? Því í venjulega vildum að búast þau reyna að 8 jafnvel fyrir Óðinn eða eitthvað svoleiðis en ég segi að Óðinn hefur bara alltaf verið með í stimplunni okkar í kvöld. Ég reikna með að Jonni sé að fara að reyna að spila upp í flugbraut á Óla. Já, Óli Gústafsson er búinn að vera gersamlega magnaður. Hann er komið með 8 mörk í kvöld og allt neglur fyrir utan. Þannig að það er mér ekkert óvart að það yrði 9. neglan sem myndi klára þetta. Setjum þetta bara í gang. Ég þarf að fá alla í húsinu með. Jæja. Leikurinn undir. Það er svo ofta áður í kámilinu. Allir að standa á fætur. Allan tilbaka á Arnór Ísak. Arnór inn að miðju. Óli Gúst.
Kerfið skemmtist hana. Höndin uppi, Allan á Óla, við missum boltan, þeir koma hérna hratt, Monsi látt hann vera, að missir hann og þetta er búið. Jafntefli 25-25 niðurstaðan. KR-lið var svo nálægt í að klára þetta en því miður þá tókst það ekki þetta sinn og 25-25 jafntefli og ég held að gestir geti nú verið ansi sáttir að hafa náð stíginn á endanum með hvernig setjanleikurinn spilaðist. Þó þeir hafði haft smá séns á að stela þessu, þetta var erfitt hjá Monsa hana. Já, hann var hana aldrei náðan svona erfitt að ná valda á boltanum og en já, flott endur komið í Afturlendingu. Já, við skoraði hérna síðustu 2 mörkin og KR skorar ekki mark á síðustu 4 mínútunum og þetta er svekkjandi niðurstaða því að það var að fara að líta vel út. En við ætlum að þekkja það að Afturlending gefa aldrei upp og fá hérna mikilvægt stig. En já. Men mitt, það er auðvitað svekkjelsi eftir svona, það er sérstaklega þegar síðasóknin gengur svona erfiðlega, við náðum ekki þessu skoti sem við vildum og Já, alltaf sérstaklega fótinn náðum ekki skota, við hafa mist boltan, það er svona ekstra svekkjandi. En sjáum hérna markaskorurina hjá KA, Ólafur Gústafsson, markaðastur með 8 mörk. Óðinn Þór Ríkharðsson með 5, þar af 1 úr víti. Jón Heiðar Sigurðsson og Allan Norberg var með 4 mörk. Arnór Ísak Hallsson með 2 og Patrik Stefánsson og Einar Birgir báði með 1 mark. Í markinu var Niklas Satsvel hann verði 9 skot, þar af 2 víti. Hjá gestunum, hann var Blær Hinriksson með stórleik, skoraði 11 mörk, þar af 3 úr vítum, öll í seinni hálfleik og aðalmaðurinn bak við það að Afturlending fer með stig hérna úr þessari ferð norður. Birkir Beinteitsson einnig öflugur með 6 mörk, Úlfar Monsi með 4, Bergvin Þór með 2, voru Einar Ingi og Gunnar báði með 1 mark, Einar með 1 af 7. Þetta er eiginlega lungan af vörðurskotunum hans Nick á móti Gunnari í vinstra horninu. Já. Og í markinu er Anders Sigmarsson Skeving með 9 varinn skot. Sjáum svo hérna heildartölfræðina 25-25 jafntefli. KA með 61% skotnýtingu, Afturlending 64. KA með 8 tapaða bolta, Afturlending 6. Liðin mjög svipuð í fórustu, KA 22 og 10, gestirnir 22 og 28. Afturlending aldrei yfir í seinni hálfleik. Þetta er mitt snerist svona pínu við alveg hálfleikarnir en Afturlending mitt eins og við þá komið heim með áhlaupið undir lokin. Það voru sveiflur í þessu væga sagt. KA fekk aðeins 2 vítaköst, skoraði 1 mark við þeim og Afturlending eftir slæka nýtingu á vítinu í fyrri hálfleik 1 af 4 og endaði með 4 úr 7. KA fær 2 sinnum brottvísanir, Afturlending 4. Og sjáum hérna KA með 2 mörk úr hraðhlaupum sem og gestirnir. KA skora 6 mörk manni fleiri, Afturlending 1, en það voru KA alltaf meira manni fleiri. Og bæði lið með 1 mark manni færri og KA skora 2 mörk með aukamannsóttinni. Og já, 6 mörk KA eftir að höndin komin upp á móti 2. Segðu ykkur það hvað mynd sóttarleikur gekk erfiðlega sérstaklega til að byrja með. Já, sérstaklega í fyrri hálfleik, já, klálega. En já, kíkjum svo kannski á tímalínuna áður fyrir að setja gott. Já, 13-13 í hálfleik, KA svo 1-2 mörkum yfir allan seinni hálfleikinn en kannski maður svona lítur heilstætt á hlutina þá er kannski jafnteflið bara sanngjarnt eins og þetta voru sveiflur í þessu, liðin voru að skiptast á að koma með áhlaup en vissulega svekkjandi að klára þetta ekki úr því sem komið var. En já, ég held að við höfum bara setja gott í dag. Ágúst Stefánsson heiti ég, lýst þessu með ykkur og með mér Baldur Haldarsson. Takk hérlega fyrir aðstæðanum Baldur. Já, bara takk fyrir mig. Og þú ætlar að myndaðalinn líka. Og svo var Stefán Jóhansson að sjá útsendinguna. En já, annars er það nóg framöndan, hvort sem þessi handbolti, fótbolti, blag, júdó, liftingadeild eða spaðadeild. Það er bara áfram nóg að gera á KA. Fylgist þið vel með starfinu okkar áfram hvort sem þessi KA TV eða bara hérna í húsinu. Annars sjáumst þið fersk sem allra fyrst. Bless, bless!